Isor la program hua nisna. Moikhan aji kinika hoile bi rasta bia thakise, dukh pai thakise, but hoile bi etu church te punchi kena moikhan bhal para ekdom sob ready hoi kena bhat sat khai kena bishi aram para khushi para yate welcoming paise. Aru kali morning 9 baji para 4 baji tak enika 3 din moikhan medical camp yate kurina ja ase. Apni khan kun bi manu khan dukh pai kena thakibo, kunba dukhia manu thake, hospital laga afford kuribo napare, dur te jabole napare, rasta bia para kunba uthibo napare, kunba enika apni khan etu video te he sai kena apni khan comment kuribi, apni khan ke moikhan punchi kena treatment kuribo naparile bi moikhan prarthana te yad kuri thakibo. Aji pastor logote ahise, pastor ke log kurise, moikhan bishi time para Pungro town te manu khan request kuri thakise ki, sir ahi kena ekbar Pungro town te bi moikhan ke medical camp kuri dibi koi kena. Enika moikhan nijor decision loile nohobo, Isor la program nahoa tak eku bi nohoi. But finally moikhan biswas kuri ase ki Isor la program hoise, etu para moikhan aji yate ahise. To ekbar pastor tu address share kuribo, apni khan kinika yate punchibo aru details tu apni khan ke janai dibo karne ekbar pastor logote interview loi dibo. Hoi, pastor, apni la naam tu introduction kuribi na, please. Moi la naam Tsingiba ase. Aru moi Pungro Town Baptist Church te etia pastor kam kuri ase. Acha. Apni ete moikhan laga khobor tu apni khan poila para paise? Hoi, hoi. To, matlab, apni ke refer kuria tu kun para refer kurise, matlab, J Therapy logote enia contact kuribi koina? Etu la kotha hona to Tuensang town te Pastor Im para etu khobor dise. To ami bi etu khobor huni kena ami la church te bi etu medical camp tu organize kuribo na kina. Eni ekdom Poila bi Pastor Im tu moikhan ke Kohima te bi hobi, Tuensang te bi hobi, tai khan la tate moikhan sa tu 1500 plus manu bi saise. Aru manu khan bishi bhal para result paise. Aru second, tai moi ke koi thakise ki, aya, Pungro te bi sai dibi na kile, tai bi ete pastor thaki na jaise koise poila. To etu la hisab te kali kiman bi manu khan village te apni manu khan ke ene address tu ekbar share kuri dibo aru village khan welcome kuribo pare ekbar. Thik ase, koa nishina moi bi WhatsApp khan te ene circulate kuri dise. To aro ene aji rati te hoile bi ene ami khan, specially ami khan Pungro area manu khan kiman jon ase sob manu bishi dur jai kena ami khan treatment kuribole toh poisa para bi nopohcha bishi thake. To etu nishina ami khan privilege bishi bhal ase. Etu karne ami khan etu Pungro sub division te thaka manu bosti kiman jon para hoile bi, kiman jaga para hoile bi, ami khan la bimar ahina ene sai loise koile kiman bhal na koina etu apna sob logote moi bi ene etu khobor di di ase. Aya, iman khushi pastor logote, iman khushi etu kotha huni dia karne. Aro manu khan bi, nijor bi, apni khan napare ase koile bi, hoile bi ekbar blessing loi kena jabi, ekbar moikhan ke blessing di kena bi jabi. Ene exchange te kun laga hat te, kun laga mukh te, kun logote Isor ase, kun logote nai, enia nohoi. Isor sob logote thake, but moikhan nijor taike rakhibole janibo lage. Isor ke moikhan rakhibole janibo lage. Second thing, moi sob manu khan ke janai dibole mon, kiman bi manu khan etu video tu sai ase, ek dujon ke share kuri dibi, kile moikhan yate hodai ahibole nohoi. To bishi dur ase, etu hodai ahibole nohoi, moikhan ekbar he ahi ase etu din te. To kiman pare tu, apni laga bimar nai hoile bi ek dujon ke apni WhatsApp group te etu video share kurile apni 1 taka najabo, but ekjon duijon manu modot pai jabo, aru takhan bi takhan rasta tu dikhi jabo ki moikhan ete ahise, takhan khobor pa nai koile takhan bi mon dukh hoi kena thakibo. Etu para morom para apni khan bi ek dujon karne prarthana kuri thakibi, moikhan bi apni khan karne prarthana kuri thakibo. Ahibo para manu khan tu ahi kena etu la labh lobo pare. Mainly Kiphire town tu bi last time moikhan jai kena sabole thakise, tate hajar hajar manu waiting list te thakise. Moikhan pare nai, duijon manu para sob sabo napare. But hoile bi ene 200, 300 nisina cover kuri dise. Etu para etu pending thaka khan bi ahi kena yate sabole pare. Cost tu kineka hobo moi koi di ase, per day 200 rupees entry charge ase. Kile moikhan bi Dimapur para bishi dur aha ase, gari la khorcha khan lage, petrol la dam lage, plus pastor khan bi moikhan ke iman modot kuri ase, pare tak, but moikhan bi, apni khan bi enika dusra hospital te jaile apni khan 10,000, 20,000 ene jai ase. 200 to eku nohoi, 200 taka te apni chuku, kan, nak, pet, matha, komor, theng, etu khan ki ki bimar hoile bi apni sabole pare. Etu khan apni sai kena nijor labh pabo pare. Thank you so much. Apni khan biya napai kena khushi para kali morning ahibo, etu moikhan janai di ase, hope kuri ase, Isor sob logote thakibo. Aru aji la din te kun manu bi etu video dikhise, tai Isor la blessing paise, etu mohan sob manu khan ke hope kuri ase. Thank you, good night.